буоллун. Билигин тургут оонньууну көрөҕүт. Бэриллибит бириэмэ иһигэр биэс ыйытыкка сөптөөх хоруйу тал. Сөп дуу, сыыһа дуу? Саҕалаатыбыт. Бастакы ыйытык. Сэргэ диэн уот ситимин тардар баҕана. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Сэргэни сахалар бэлиэ түгэҥҥэ туруораллар. Сэргэ арааһа элбэх. Олортон аты баайар сэргэ киэҥник тарҕаммыт. Иккис ыйытык. Аммаҕа нуучча суруйааччыта «Дети подземелья» айымньы автора Владимир Колоктионович Короленко олоро сылдьыбыт. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп! Владимир Короленко сыылкаҕа кэлэ сылдьыбыт. Кини үлэттэн сынньанар сирин билигин Короленко хайата дииллэр. Үһүс ыйытыгы көрөбүт. Саха сиригэр таас дьиэлэри свая үрдүгэр туталлар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Дьиэ сиргэ сыстан турдаҕына, ирбэт тоҥ ирэн, дьиэ хамсыыр. Ол иһин тыал ааһар гына сиртэн тэйитэн, сиргэ батары киирбит атах үрдүгэр туталлар. Төрдүс ыйытык. Саха сиригэр 70 тыһыынча кэриҥэ өрүс баар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Саха сиригэр 700 тыһыынча кэриҥэ өрүс баар. Ону тэҥэ аҕыс сүүстэн тахса күөллээх. Олортон улахан аҥара кыра күөллэр. Бэһис ыйытык. Хромдиопсид диэн күндү таас халлаан күөх өҥнөөх. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Хромдиопсид өт күөх өҥнөөх. Билбэт буоллаххына, сис симэ чахчыларга көр. Бүгүҥҥү тургутукпут бу курдук. Чохооҥҥо суруттар, оонньуу ыыппытын иһин элбэҕи оттаа. Элбэх лайк буоллаҕына, өссө интэриэһинэй тургутугу бэлэмниэм. Көрсүөххэ диэри!